Hiăp Adai hrơi rơma, hrơi Khua pơpuh pơrơđah. Tơlơi Mơak Klă pơhmư̆ brơi tui ơi Luka pô mơyang čih. Ư-ang kơ Ih, ơ Khua Yang Adai. Luka črăn 5, mă mơ̆ng glông 12 truh pơ glông 16. Jing lơm Yêsu Khua dŏ amăng ha boh plơi anŭn, anai hmâo sa čô djă kông bă kơ drơi jan. Lơm ƀuh Yêsu Khua, ñu kŭp akŏ tơlŏn, rơkâo Yêsu Khua hăng laĭ: Ơ Khua, tơdah Ih kiăng, Ih dưi pơdang tơngan kâo. Hăng dang tơngan, Yêsu Khua tĕk djơ̆ pô anŭn hăng laĭ: Kâo kiăng, jing agaih bĕ. Lơm anŭn mơta tơlơi ruai kông đuaĭ pơ pô anŭn. Yêsu Khua pơtă kơ pô anŭn: Anăm ruai hăng hlơi ôh, samơ̆ nao pơƀut bĕ kơ pô mơtuah, hăng yua kơ ih jing agaih laih, pơyơr bĕ tui hluai Môsê pơtă, đah mơ̆ ngă gơ̆ng ƀơi anăp gơñu. Samơ̆ hiăp boh tơhnal kơ Yêsu Khua djai rai tui. Hăng hmâo khul mơnuih lu pơƀut rai mơ̆ng Yêsu Khua hăng kiăng kơ Yêsu Khua pơsuaih dŭm tơlơi duăm ruă. Samơ̆ Yêsu Khua đuaĭ pơ anih hŏng pơdơ̆ng hăng iâu laĭ. Anŭn hiăp Khua Yang Adai biă. Luka, hiăp Luka pơtă kơ ta čeng kơ thâo hluh mơ̆ng pran jua kơ ta. Čeng kơ ta iâu laĭ hăng Yêsu Khua. Mơ̆ng Yêsu Khua mơ̆n thâo pơsuaih djru djuăm duăm ruă ƀing djơ̆ đut djơ̆ pôm. Ta bơni kơ Yêsu Khua mơ̆n. Či kơ ñu tĕk djơ̆ drơi jan ta duăm ruă hăng djơ̆ đut djơ̆ pôm, čeng kơ ñu pơsuaih rai brơi mơ̆n kơ ta. Ta bơni rơkâo kơ ñu mơ̆n, čeng kơ ñu dŏ mơ̆ng drơi jan ta, pran jua kơ ta, čeng kơ pran jua ta gir hăng iâu laĭ kơ ñu mơ̆n. Dŭm tơlơi hră hiăp laĭ anai wơ̆t kơ Yêsu Khua mơ̆n, čeng kơ pran jua ta ư-ang hăng hrup hăng kơ ñu mơ̆n. Samơ̆ ta gir mơ̆n ta iâu laĭ. Ta duăm ruă sơkĭ hăng mơ̆ng Yêsu Khua mơ̆n. Lĕ ta nao, Yêsu Khua mơ̆n ĕp trŭn ĕp lăng kơ ta. Ta djru djuăm duăm ruă mơ̆ng sang anŏ ta. Djŏp pơ pran jua kơ ta, lu yang sat plư, yang sat blung. Ta sơkĭ kơnang mơ̆ng Yêsu Khua mơ̆n thâo pơsuaih kơ ta. Čeng kơ hmâo pran gưt hăng kơ ñu, čeng kơ hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Ta rơkâo Yêsu Khua iâu laĭ hăng kơ ta, čeng kơ dŏ mơ̆ng sang anŏ ta, mơ̆ng pran jua ta. Čeng kơ mưn dŭm tơlơi Yêsu Khua pơtă pơtăn kơ ta. Rơkâo mơ̆ng Yêsu Khua mơ̆n, čeng kơ pơsuaih mơ̆ng pran jua ta, hmâo tơlơi mơak, hmâo tơlơi hơdip hlŏng lar. Dŭm tơlơi hră hiăp laĭ anai, čeng kơ ta gir mơ̆n, čăm sang pran jua ta ƀu gir ôh, jing kơƀah mlư, jing tŭ nang, dŭm tơlơi ñu laĭ kơ ta, čeng kơ pran jua ta gir wĕ hăng kơ ñu, čeng kơ pơƀuh brơi tơlơi mơak klă, tơlơi hiam drơi hiam jan mơ̆ng kơ ñu. Bơni.